Azul a Waɛebbas a gma. Azul fell-ak a Mass Fares. Amek telliḍ? Wellah ar labas fell-ak, yas lxir. Sidi Ṛebbi, lḥemdullah, yedda-d i lmend i yifellaḥen, yefka-d Ṛebbi aman. Ata teɣlay lgerra, tesseɣlay-d, ṛṛfuf ttiqqin, tabaqit n seksu d ibawen teḥma twenneɛ, ad tt-yezri umɣar s tebṣelt, ya xir-k ya Ṛebbi, d acu ara k-iniɣ? Ad yesdum Ṛebbi taswiɛt am tagi deg lehna u lxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ṣaḥit a Mass. Dɣa imi tenniḍ aql-aɣ deg 16 novembre tura. Ass-a 5 yyam deg leḥlal. Allah ibarek. Ibarek fik. Dɣa teffeɣ iwejjiben, suffɣen-d taɣerbalt. Ɛeddlen-as leɛwayed i lawan-agi n leḥlal, mi ara yekcem, ɛeddlen-as, Ɛeddlen-as leɛwayed, d ṣṣeḥ. Mačči ɛeddlen akk deg-s. Zik amek i xeddmen? Tameṭṭut ur tettgeḥḥil ara. Iwacu ur tettgeḥḥil ara tmeṭṭut? Tessawal i yir aseggas, tettgeḥḥil-nni. Umbeɛd irden-nni, akken ur seɛɛun ara legḥul. Legḥul iberkan-nni, azellaf ur iseɛɛu ara rriḥa-nni taberkant. Qqaren-asen legḥul. Tamezwarut d ta, tis snat, tameṭṭut deg uxxam, mi ara teṣleḥ afrag-is, rrṣaḍ-nni ur iteffeɣ ara, ḥaca-twen, yeɛni, ur tessufuɣ ara deg umnar ar berra. Rrṣaḍ-nni, akken ur d-iteffeɣ ara yar ṛṛbiɛ deg lqaɛa. Zeggiren-as lfal, yeɛni. Zeggiren-as lfal, tayuga ad tedhen ticcett-is, ad tewwet lḥenni deg tyendurt-is, lḥenni d lfal lɛali, am yezgaren, am temɣart deg uxxam, am tmeṭṭut deg uxxam. Tameṭṭut ad tewwet tabacmaqt i tqejjirt-is, tayuga ad tewwet akka dagi deg tenyirt-is, akka dagi. Cceɛra-nni ad s-dehnen tacwin-is. Tesma, sfuggulen i useggas lɛali. I twersa acu i s-ɛedlen? Ɛeddlen-as qeḍran, deg qeḍran-nni ad s-fettten iqcer n uɣrum i uqjun, ḥaca-twen, ini yečč sufell twersa. Akken i qqaren-ak ur d-iteffeɣ ara, ur teffeɣ ara d tagast. Ad twenneɛ, ad twenneɛ zerriɛa. Qeḍran-nni ad twenneɛ. Akka ɛeddlen-as, d lferḥ ɣur-sen. D lferḥ. Imi d tawwurt useggas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mɛic-iten akk din i yettili. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Fares, akka. Umbeɛd-nni, lqut, ama d imekli, ama d aynat, ama d imensi. Seksu d ibawen, 3 yyam deg wussan. Seksu d ibawen neɣ seksu d lxeḍra. Seksu d ibawen d acu i yesɛa? Yesɛa tlata isufar. Yesɛa aman, lmerqa-nni-ines, yesɛa seksu d irden, yesɛa tezweɣ-nni, ad tizwiɣ lmerqa-ines. D acu d ibawen, d acu-ten akk wigi? Aman, ṭṭalaben deg Ṛebbi ad sen-d-ifk lehwa am ass-agi. Ibawen, ibawen d uftiyen, ccɣel n uftiyen, d lfal lɛali daɣen. Seksu-nni d irden deg lqaɛa i tt-id-megren. Yeɛni yesɛa lmeɛna-ines wannect-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fkan-as akk azal i lqaɛa, fkan-as azal i tyuga, fkan-as azal i temɣart, i uxxam, d lferḥ ɣur-sen, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Yerra qbel ad nettu, qbel ad nettu, akken win ara ɣ-d-iferǧen. D acu ara k-iniɣ a Mass Fares, azaglu, am ass-a, lmital azekka ad teffeɣ tyuga, azaglu, xeddmen-as cwiṭ n zzit, atemmun, anda tettaṭṭaf, atemmun, anda tettaṭṭaf ar umgarzu. Sebzagen-tt s waman. Ad sebzgen s waman, akken a Mass Fares, zzit-nni f uzaglu. F uzaglu, tettwenniɛ. Tettwenniɛ tyerza, ttwenniɛen yizgaren daɣen. Yettmuddu-d Ṛebbi leqbel, ttqudun yizgaren, ur ttɛewwiqen ara afella. I wayen yeɛnan zerriɛa, d acu i zerriɛen akk deg lweqt-agi n leḥlal, ifellaḥen n zik? Ifellaḥen n zik, a Mass Fares, zerrɛen tura ama d irden, ama d timẓin, ama d taẓekkunt, ama d ijilban, ama d ibawen ireqqaqen, zerrɛen-ten, lweqt-agi akk i ttwazerɛen akk wigi. Dɣa keččini d win yesɛan tamacint tin lweqt-agi? Sɛiɣ tamacint userwet, d ṣṣeḥ. Walakin ur ssibninem ara, yeɛni, akkagi, lbenna, tesrewteḍ-d jeddi-k ar tayet. D ṣṣeḥ. Mi d amecṭuḥ, tecfiḍ-d akka amek i sserwaten. D ṣṣeḥ. Walakin nneɛma-nni ur d-tusi wara s wannect-agi i d-theddreḍ akkagi, i d-tmeslayeḍ akkagi, ur ɛtiben ara fell-as, ur s-fkin ara azal. Tura mačči kif kif, yebdel lweqt. Mačči kif kif tura a Mass Fares. Zik kkaten tazemzit deg unnar, ad yesbeḍ unnar, apara ddersa tamezwarut, ad d-tekcem timẓin qbel irden. Acimi taɣrift-nni deg unnar, ma tesɛa lejwan, ini tbelleɛ-itt teɣlelt-nni n temẓin. Ini gren-d ddersa d irden, ini srewten, imar-nni ad wten talwiḥt. Ma ɛetben akken fell-as yettibnin. Yettibnin. Ma t-id-ikrez ufellaḥ, ini-as kan yesseḥsab-asent ufellaḥ ur tent-ikrez ara, akken i qqaren akken. Kan yesseḥsab-asent tura win lweqt wagina, yeɛteb fell-asent, mi ẓran akk leɛtab-nni, lɛibad d wid irewlen i lqaɛa. Ɣas akka tura llant akk les moyens, yella kullec, walakin, ulac lbaraka tura a Mass Fares, aḥeqq Rebbi, ar deg lmatryal-agi ma txelq lbaraka. Zik srewteɣ deg unnar a Mass Fares, awal nɛedda-d fell-as umayen-agi, i temlilit-nni i nexdem akken i unebdu. Annar a Mass Fares yesɛa le charme, yesɛa, ad k-d-iniɣ, yesɛa zzhu. Ad teṭṭalayeḍ akkagi, tlata rebɛa, tlata rebɛa iterrasen akkagi yelhan, yessnen i lxedma, ad ten-tafeḍ daxel deg unnar, yiwen ad d-imbeh tayuga n lehwayec neɣ d tayuga n yezgaren, sin ad kkaten talwiḥt, ad qelben ddersa, ad qelben ddersa s tazzart, apari ad terwet ad twenneɛ, ad ssufɣen lehwayec, aqcic amecṭuḥ ad ten-inbeh ar tɛawint ad d-swen, imɣaren, mačči d imɣaren yeɛni, irgazen ad wten tazzart, deg tazzart ar telwiḥt, apari ad d-refden tusraw, ad nnḍen akerfa. Wa teččen seksu d ibawen s tebṣelt. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Seksu ufiṣar. Seksu d ufiṣar s tebṣelt. Akka, ad yili. Tiɣimit yid-k ur teṣṣar ara, Waɛbas, a gma. Aḥeqq Rebbi, a Mass Fares, ar ẓriɣ ad k-d-iniɣ ar d acu ara k-iniɣ, wellah lɛaḍim, ar s lferḥ d ameqqran. Yeɛni, i d-nettemlili nekk yid-k, mlalen wulawen akken qqaren akken at zik-nni. D lwajeb fell-aneɣ ad nesmekti tiqdimin. Ɣas ma nella aql-aɣ d les jeunes tura, walakin ilaq ara nettu ansa d-nekka neɣ anda nleḥḥu. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, iḥerz-ak tarwa-k, ncallah. Yeɛni, wellah, kra n wass, ncallah, ar d ak-nerr tajmilt i keččini, ncallah. Axaṭer lliɣ s yes-k i d-tban teqbaylit, d keččini i d-ijemɛen akk tiqdimin-agi. Telliḍ d ssebba, ɛla kulli ḥal, Sidi Rebbi iɛawen-ik. Azul fell-ak a Mass Fares, ula d kečč. Tanemmirt-ik a Waɛbas, a gma. Ṣaḥit a Mass Fares. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Ṣaḥit.